Bilten BIE lazournen pour sa Vandredi le 14 Out. Dabor nou prezant en leskiz pour nouvel ki an retar. Dan bilten apremidi, apartir sa Lendi le 17 Out, travay dan servis piblik pe retourn 8 er, 4 er, e sa pratik kot serten travayer i aret travay 2 er edmi dan Vandredi pou arete. 24 fanmir sorti dan distrik Anse Etoile in ganny lakle zot nouvo lakaz dan Vilaz Merle baze Anse Etoile. E nou pou osi annan nouvel enternasyonal. Annou vwar bann nouvel an detay. Apartir Lendi prosen, le 17 Out, bann travayer servis piblik ki ti pe aret travay 2 er edmi dan Vandredi pou aprezan travay ziska 4 er parey labitid. Sa i parmi bann desizyon ki Konsey Minis in pran dan son rankont sa semenn. Vis Prezidan Sebastien Pillay in dir ki sa pratik ki ti prensipalman pour konserv lenerzi dan letan kot lemonn ti dan kriz in atenn son lobzektif. E nou pou annan plis detay lo sa size dan en prosen bilten. 24 fanmir in resevwar lakle zot nouvo lakaz dan Vilaz Merle, La Gogue, Anse Etoile. Konstriksyon pour proze Vilaz Merle in kout 23.2 milyon roupi e i annan trwa blok 16 unit, trwa lasanm ek wit unit de. Sa proze lakaz abordab ti konmans an Oktob 2023 e in konplete sa mwan. Prezidan Herminie in ofisyelman ouver Vilaz Merle yer e ansanm avek MNA Anse Etoile, Georges Romain, zot in devwal plak sa nouvo proze lakaz. Dan son ladres, Prezidan in dir ki sa nouvo proze lakaz i vedir en nouvo sapit pour bann fanmir. Sa landrwa in ganny transformen dan en zoli pti vilaz, dan en vwazinaz ranpli avek lespwar e promes pour en nouvo konmansman. Alors, atraver sa proze, pour sa 24 fanmir Seselwa, lespwar in vin en realite e laplipar zot, zot sorti dan Anse Etoile, ki pli gran distrik dan pei, e kot lalis dimoun ki pe esper en lakaz i tre long. E parey nou vwar dan sak sa bann lakaz, byento pou annan en fanmir ki pou pli an sekirite, en fanmir ki son lavi pou pli stab, e en fanmir ki pou annan plis loportinite pour son zanfan grandi. Sa fanmir pa zis dan en vilaz ki son lanvironnman pou an pli bonn sante, kot zanfan pou kapab konsantre lo zot ledikasyon e ansanm form parti sa kominote La Gogue e fer li vin pli for e pli prospere. Ozordi le 14 Out, zis en zour avan lafet Lasonpsyon ki selebre lo La Digue, en lafet ki bokou dimoun i espere pour profit sa lokazyon e al lo sa zil. En pti tournen lo lasose avan ki bato Cat Cocos ti kit Mahé 10 er edmi bomaten. Reportaz Pierrette Confiance. En pti pe avan 10 er bomaten, gran laliny, dimoun enpasyan pour anbarke. Sa i kalite lemosyon ki ti lo figir sak dimoun, etranze konman Seselwa, ki ti pe al fer sa vwayaz pour partisip dan lafet Lasonpsyon. Lefet ki bokou dimoun sak lannen pe al La Digue, koste avek lasose, ti sa pli gro bato lakonpannyen Cat Cocos, ki annan en kapasite 500 dimoun. La gran mazorite ti pe al La Digue. Abitye ale. Selman apepre 2 an pase, mon ti ale, mon ti byen kontan. Selman la pour ale, mon kontan pour mon al mon lafet legliz. Sa ki mon kontan pour al La Digue. Akoz ler ou remarke pour dir Mahé kanmenm i annan lafet la. Kreol de nos jours zot fer lafet biznes. La Digue i fer sa lafet legliz. Mon pe mont La Digue pour lafet 15 Out. Ou abitye ale? Wi, mon abitye ale. Tanzantan mon monte en kou, mon ale en kou. Pe al ou tousel, an fanmir ouswa zanmi? Non, nou pe al an group zanmi. Pour lontan pa La Digue, mon pa konnen ki mannyer i ete, fodre ler mon ariv lo zil, nou ava regarde ki mannyer i ete. Selman pour le moman mon tann bann bon nouvel, bokou dimoun in monte, bokou dimoun pe rode ou li, bon, kote ou ete, li kaze, so. Extreme, nou konnen pour dir lanmer la i pa pe donn kredi, ou'n pare pour sa? Well, bomaten mon'n lir meteo, mon'n war li, i pa mal, dimoun i dir mwan lanmer in tonm en pti git. So, mon oke, mon pa dormi, mon. Beautiful. Dancing and drinking. Drinking what? Drinking kalou? Ah, yes. Yes. Apard dimoun, ti osi aparan bann diferan groser sak ek valiz. Sa ki enteresan, dan tou sa prosedir, tel ki get tiket avan bord bato, tou ti pe pas tre byen. Sa ki nou ti ganny konpran, ki premye bato 8 er bomaten ti osi plen. Sa bato ki pran 500 dimoun ki ti sipoze kit Mahé 10 er edmi, ti kit lasose 10 er 45. Dapre lenformasyon, lanmer i tre kalm ozordi e bann pasaze i ekspekte fer en vwayaz tre trankil e dan konfor. E pandan sa wikenn, L'Union Estate pou transform dan en bazar, kot pou annan plizyer kalite divertisman e osi keksoz an vant. E sa i landrwa kot lamazorite aktivite pe fer pour selebre lafet Lasonpsyon ki pe fer pandan wikenn. En reportaz Angela Rachel ki lo La Digue. Dan ver 10 er edmi, lamazorite bann stall ti'n fini enstale e bann dimoun ti pe met bann dernyen latous pour fer sir ki tou keksoz i pare pour tanto. Pa reste lo gran zafer, si nou, par egzanp, mon kapab fer son finisyon, akoz pour mon fini byen fer, en ti keksoz zot pe al fer, ale avek en bout latwal, pour zot aranze, akoz sa travay pour La Digue School sa. Pour sport, me prezan bann dimoun nou pe ede, prezan pour nou kapab sey fini sa. Kwa ki nou pe al fer, parey bann pour nou raise funds sa ki nou pe fer. Pour nou kapab petet bann roller roupi, bann ti keksoz ki bann manmay kapab servi ladan, konmsi prezan nou pe fer sa konmsi pour nou anmas en ti fund pour zot. Lush Card nou en online platform isi, nou al dan bann pei, nou rod bann keksoz ki nou konnen bokou dimoun kontan, parey nou bann keksoz akseswar. Nou premye fwa nou vin La Digue, nou'n partisip pour Lendepandans, pour Festival Kreol Mahé, me sa i nou premye, e nou mazinen si tou keksoz i al byen, nou le fer li vin kontinyen lanyel, ki nou kapab anmenn nou bann prodwi ki nou, nou annan Mahé pour bann dimoun Praslin ek La Digue osi. Ti osi annan bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife Sovtaz ki ti pe met lalimyer e bann mizisyen ti pe prepar zot bann lenstriman lo stage. Artis Elijah i enn parmi bann dimoun ki pou pe anmenn lanbyans pandan sa wikenn antye. Preparasyon li menm li pe al smooth, mon kapab dir, akoz ki arive nou bezwen enprovize isi lo zil, akoz i pa parey Mahé, kot nou annan tou nou bann keksoz, ou tay kot en store isi, ou al aste isi, ou al aste laba pour ou kapab prepare. Isi nou lo en zil. Ler ou lo en zil koumsa la, i fer ou think en pe plis lo ou abilite, ki mannyer ou kapab enprovize, devlop ou bann, ou konnen? So, selman mon war li pe al very smooth, very nice, e bann dimoun pe zis ede. Sa bazar i ekspekte ouver ofisyelman 7 er diswar, me apartir 4 er 45, piblik i kapab konmans vizit bann stall. Prezan nou pou al an direk La Digue, kot nou pou zwenn nou zournalis Sandra Laporte, ki pou donn nou en pti pe lanbyans lo ki pe arive lo sa zil. I annan en latmosfer vibran isi Lapas La Digue, zis akote kot larantre, kot ron pwen. I annan en band ki pe zwe bann lanmizik divers kalite, ki pou egey bann dimoun ki pe debarke depi bomaten isi Lapas. E zisteman, depi 5 minit pase anviron, i annan bato Cat Cocos ki'n arive avek bokou pasaze lo la. E zot tou, i annan bokou ki pe vini pour sa lafet La Digue, ki osi lafet Lasonpsyon. E pli boner nou ti pas en pti pe kot L'Union Estate, kot laplipar bann aktivite pou deroule pour sa 3 zour aktivite ki pou fer La Digue, e i premye fwa ki sa lafet i ganny fer lo sa 3 zour. E ti annan bokou preparasyon, parey ki zot in kapab trouve pli boner dan sa pti reportaz, bann preparasyon ki pe ganny fer, e nou'n ganny dir osi ki manze in konmans vann osi. Avek mwan, i annan Onorab Uranie, ki osi manm komite pour sa lokazyon. Msye Uranie, ki bann aktivite prensipal ki bann dimoun pou ekspekte pour sa 3 zour? Mersi Sandra, bon apremidi tous. Pour sa 3 zour, pour lanse ozordi la, 3 er, nou annan nou foutbol veteran, ki pou en match tre eksitan ant La Digue avek Praslin. Apre tanto, 6 er edmi, nou pou annan launching of nou lafet 15 Out li menm avek bann aktivite ki pou konmans par bann bater moutya, Leko Bwa Ver avek Mase Zarine. E apre nou pou annan nou spektak mizikal par bann gran artis Digwa, parey Sonny Morgan, Thomas Niol, avek tit Mon Fyer Mon Digwa. Sa i pou tanto avek lezot aktivite, par egzanp dan Lapas menm, Taroza pou annan pour li, Avalanche pou annan pour li, ki pou tou gard La Digue vivan tou lannwit, mon kapab dir. Lo kote demen, demen bomaten, nou pou annan sa gran lanmes, parey labitid. Apre lanmes, la nou pou annan, aswar, nou pou annan Miss La Digue, swivi par The Highlights of the Night, Feliz, ki pour en bon pe lannen nou pa'n zanmen war, sa i pou la demen. E Dimans, li pou kontinyen ek aktivite sportif, bann aktivite tre konbatif, parey plis koko tradisyonnel, mont poto, etsetera. E klotir pou fini avek en moutya menm, Dimans. OK. Mersi bokou, Msye Irani. E bann dimoun ki nou'n koz avek, enkli kaptenn bato, i dir ki lanmer i ase kalm pour en mwan Out, e an konparezon ek lafason ki semenn pase ti ete. E bann dimoun ki nou war pe pase, zot tou zot pare, zot byen anform. E zis en keksoz ki petet bann dimoun ki pe vini La Digue, ki pa'n prepare, se bisiklet. I annan bokou dimoun ki pe bouk bisiklet depi byen boner, depi lavey, serten de semenn davans. Alor, zis ekspekte ki petet letan zot pou ariv lo zil demen, i pou annan en pti shortage bisiklet. E pour la, mon retourn nou Hermitage. Non, kot SBC House. Mersi Sandra, e kontinyen swiv nou bann larestan bilten pour lezot nouvel konsernan La Digue. E avan nou al lo nouvel sport, nou pou retourn lo sa size kot Vis Prezidan ti donn bann detay lo ler travay ki aprezan pe retourn 8 er, 4 er, e sa ti pandan interview pli boner sa semenn. I annan plizyer rezon ki nou'n met an plas, ki nou'n regarde otour sa size. Ti annan plizyer konsiderasyon ki nou ti pe pran, e se plizyer size ki nou ti pe trete a sa moman. Enn bann size enportan, sete otour energy savings. E nou annan serten benefis lo la. Akoz bokou, par egzanp, landrwa gouvernman i open plan. E ler ou pa pe servi en whole floor, ou pa pe servi elektrisite dan en whole floor, aircon, etsetera, i ti annan en savings ki ou pe fer. Me nou'n osi regard en lot kote, nou bezwen, e nou'n regard osi lefikasite dan servis, e serten servis. E ler ou regarde, par egzanp, ou pou war ou dan en sitiasyon kot i annan serten servis ki li bezwen la ziska 4 er. Prezan, si ou pe dir, OK, ou bezwen la ziska 4 er, me sa, lo lot kote, sa lot servis pe ale. Konnen, konman en gouvernman, toultan bezwen al lo en baz konstitisyonnel, sa ki vedir se tretman egal. Tou dimoun i bezwen ganny trete egal, tou travayer bezwen ganny trete egal. E ti annan travayer ki ti pe still reste ziska 4 er. I annan travayer ti pe reste ziska 5 er. Ou konpran? Prezan ou war ou dan en sitiasyon kot serten travayer ti pe al 2 er edmi, serten travayer ti pe reste ziska 5 er. So, sa en premye konsiderasyon ki nou'n pran lo retourn sa desizyon. Dezyenmman, i konsern lefikasite e delivery. OK, parey zot konnen, nou fokaliz en kantite lo fer sir ki dimoun i ganny en response e fer sir annan delivery. E nou santi pour dir, par retourn sa desizyon la, sa dernyen kar lannen, i pou permet nou pour regarde prezan si nou annan en diferans. Akoz nou santi pour dir nou annan en diferans e nou bezwen retourn li la. E trwazyenmman, en bann keksoz enportan ki nou'n konsidere, se sa savings li menm. E i annan savings, serten savings. Me nou santi pour dir a sa moman la, e given sitiasyon ekonomik kot nou ete, nou kapab absorb sa sitiasyon ki la, alors nou kapab retourn lo en baz normalite. Nou a lafen nou bilten Milye Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.